ari mugundari gwa kitura riria musagore wandiria gaturi ya rugongo na guko ni gicigo bunge kia Runyenje. Margaret Njoki aratwira ambiririe wira uyu miaka na mivituku na ni kumana na wagi wa miti ya kuhanda kwa muvirire kwambia wira uyu kiambiriria thina munene kureke wari wagi wa mugunda no ati kuvitukira gicunje kia rabo eka kiria ari nakio nivo ambiririe kiroto giake vario munthi andaukite na gukinya mimera makiria mangiri 40 wanda gukorwo athomerete wira wa gutuma nguo na guko atari ugi wana kana kithomo wa kionthe umerithiari na uciarithania wa mimera kwirutira gwake ni kumuvotithietie kulima makiri ma mithemba itiganite ya miti ta makandamia, kawa, mikondovia, muguka na matunda mithemba itiganite. Nie ni mufundi by profession, ndumaga nguo cia atumia na ni nanduka vari ate kwana na vinga na vendira no nire wira nurathie nthi ugakoragwa mathaa mengi ndirakorwa ni mbisi wirari ngiona ningikora ni na alternative ria nita mbisi nta na customer mundete runguo kana repair no ambukage na guku vana akora ni wira wa manji ngetiriria na vendira kavinda karambure kaura ndigatura kindu kingi ningi nyita njara ngendia. Kuvitukira wira uyu Margaret ni uvotete gusangira na njira nene uthii wa nambere wa muci wake varia muthuri wake Elias Mugwa arauga mbeca ciake ni iravota gwikara muvukori na ndangeringanithia muturire wao wa gatene na umithio uria marona munthi. Kuma mutumia ambiria biashara ino nona riu muturire ukithio kipotapothaga kuringana na market iria twavota kwendia indo ni turagia mbia tukavota gwi support nacio mawira ringi mawira ri cukuru tarute na visi nene tukakora turavota kuliva. Kavindari gaka Margaret ni uravota kuthondeka makiria mangiri 500 wa kimera undu muvotithietie kuthomithia ciana waka nyomba cia biashara iguru ria maundu mengi. Wira toyo korwo twi atumia engi ta 30 tungithondeka opportunity ya imwana nyingi ya iratinda thokori ni tondu ria nacieta vana ngite ngari icirite miti ngathi ngaigira na ava ni mona ni menda kuruta wira no komatura wira wa kuruta. Margaret umunthi ni uvotete kwandika makiria mandu 10 mugundari varia arauga no avote kwandika andu makiria angikorwo thirikari kuvitukira ruvonge rwa urimi no ithundurie kigina kiria gikavuraga njeki amerithia miti vururiri. Kuma 2018 wiro ndetetie muno tondu nivo ndisaga wana kinya mbeca kuvira mwana form 1 nivo ndirarutire no ndathetie gwikuria kinia tondu ni na family ni vatete kumirera twana tukavota kuthoma. Gwi atumia aria metagirira icerue cievurwe na marengerwe ni mavati kuthoma na kio kia Margaret. Dennis Fundi, Kameme TV, kuma Musagore, kaunti ya Embu.